Nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg ib tsoom nom tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tsim muaj rov qab tuaj tham huab cua nyob rau saum YouTube. Hnub no twb yog hnub tim 26 lub 1 hlis ntuj lawm thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov nej pom ntawm no yog tus dej loj loj na. Peb ua Vajtswv tsaug kawg li, Vajtswv yog tus hlub peb neeg ntiaj teb kawg li. Vajtswv yog tus tsim cov dej no rau peb ua liaj ua teb, tsim rau peb cawm tib neeg txoj sia thiab cawm tej ciaj ib puas tsav yam hauv ntiaj teb no rau tib neeg tau haum los mus rau tej ciaj tau haus thiab. Peb ua Vajtswv tsaug kawg li os cov phooj ywg sawv daws. Txawm li ntawd los peb ua Vajtswv tsaug kawg na. Hnub no zoo siab tias kuv rov qab los mus tham lus rau saum huab saum cua los sis nyob rau saum YouTube. Hnub no kuv yuav los mus teb rau tus kwv tij Nkaj Maim Vaj ntawm no na. Mas nyob zoo no yog hlob Nkaj Maim na, zoo siab ntau kuv tau pom koj tuaj teb kuv txoj lus nag hmo. Ces koj hais tias nim no koj ua YouTube mas koj tsis yog ua kom tau nyiaj no yog. Wow, yog tias tuaj ua YouTube tsis ua kom tau nyiaj ces tsis txhob ua li. Tsis txhob ua YouTube li. Txhua leej txhua tug mas tuaj khwv nyiaj saum YouTube no, tsis hais poj niam txiv neej, tsis hais luag lwm haiv neeg los tsis yog peb haiv neeg Hmoob, peb ua neej nyob ces peb yeej muab nyiaj coj los ua ib qho kev siv rau hauv peb lub neej. Yog li no koj tuaj tham YouTube npaum li no, koj tias koj tham koj tsis yog tham yuav nyiaj no ces koj tias tsis txhob ua yuav nyiaj, tsis txhob ua tham YouTube li na. Tsis tas li ntawd koj tias tom ntej no Hmoob niam Hmoob txiv txawv los ces kuv ces pab tsis tau kuv tus kheej. Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob tsis muaj niam muaj txiv os. Hmoob niam Hmoob txiv ces koj xwb na, Hmoob niam Hmoob txiv ces koj twb yog ib tug laus neeg na. Tab sis koj twb los ua Hmoob niam Hmoob txiv, koj twb hais lus tsis muaj txhais txhais rau na. Puas yog mas? Na, koj twb los ua Hmoob niam Hmoob txiv plaub hau dawb paug li koj lawm na, es koj tseem hais tias xa cov neeg tus ntsuj plig mus thawj thiab nkag poj niam ob ceg thiab na, koj xav li cas? Ua leej tib neeg nyob ntiaj teb no, muab cov ntsuj plig no xa mus puag tom dab teb tag lawm, tab sis hnub no Nkaj Maim Vaj ho los mus tham tog tias muab cov ntsuj plig no xa mus nkag poj niam ob ceg no. Yog li no peb ua ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, peb tuaj tham YouTube saum no, ho tuaj tham li yog hlob Nkaj Maim no tham na. Ces tham li no ces ua rau neeg ntiaj teb yuav tuaj dab tsi na, qhia rau peb paub li ntawd. Es yog hlob Nkaj Maim, kuv hais rau koj, Hmoob niam Hmoob txiv ces cov laus li koj thiaj yog Hmoob niam Hmoob txiv na. Yeej tsis muaj Hmoob niam Hmoob txiv txawv qhov twg los rau koj li lawm na. Es koj tseem yuav khav tias Hmoob niam Hmoob txiv txawv los no ces Hmoob niam Hmoob txiv ces yog Caj Lwj Niaj Pov thiab mus rau cov nom es ua nom es nim no los mus saib xyuas Hmoob, mus xyuas laj mej pej xeem, mus xyuas puab yib puab thawj los xyuas Hmoob niam Hmoob txiv ces yog cov uas ua nom saib txhua haiv neeg mas thiaj yog Hmoob niam Hmoob txiv xwb los. Tus nom ntawd twb tsis yog Hmoob tus nom thiab. Tus nom no mas txawm yog puab thawj puab yib, txawm yog los xyuas mus rau luag lwm haiv neeg, ces txhua leej txhua tug ces muab nom coj los ua niam thiab txiv xwb lawm. Ho Hmoob yeej tsis muaj niam muaj txiv nyob qhov twg lawm lauj. Es leej twg laus zog leej twg yog tus paub tab zog ces thiaj yog niam yog txiv xwb. Yog cov tuaj tham YouTube tham li koj tham ntawd koj ces txhob tham zoo dua yog. Peb ua neej nyob lub ntiaj teb ntawm no, peb niam peb txiv peb pog peb yawg tuag tag lawm ces peb yog cov laus zog. Tas nej cov ntawm koj ces peb ho sawv los ua niam ua txiv, peb ho sawv los ua cov laus no xwb na. Ho yog yuav kom Hmoob niam muaj niam muaj txiv, Hmoob txawm tuav niam tuav txiv ces txhob tos lawm na. Es los rau tam sim no lub ntiaj teb no nws tig mus deb npaum li cas? Ces kuv hais rau koj, koj tuaj ua YouTube ntev npaum li no, koj sim xav saib, koj cov nyiaj YouTube, koj cov nyiaj uas ntawm no coj los ua YouTube na, yog cov neeg haus luam yeeb ces twb tsis tau luam yeeb haus na. Es kuv xav hais tias yog koj hais tsis yeej kuv lawm ces kav tsij los nrog kuv ntseeg Vajtswv xwb, txhob tuaj tham YouTube lawm yog. Tham los YouTube pab tsis tau nyiaj rau koj ces txhob tham lawm, nkim koj cov nyiaj xwb na. Puag thaum koj thiab kuv ib sib ntsib puag thaum lub 9 hlis ntuj los rau tam sim no, koj poob nyiaj ntau lawm lauj yog. Poob txog hais qhov tsawg kawg mas twb yog peb plaub xeem tsib rau xeem no na. Ib daim npav 10 phav kav peb hnub xwb na. Yog koj tseem ua YouTube thiab ces peb daim video xwb na. Peb daim los plaub daim video xwb ces nyiaj twb tas na. Es koj xav li cas? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb tuaj tham YouTube tam no ces yog peb lam muab nyiaj coj mus txo pov tseg dawb dawb li ntawd tsis tau nyiaj rov qab los no ces hais tau hais tias peb ua yam hauj lwm ntawd nws tsis muaj txiaj ntsig rau peb. Peb tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, peb tuaj tham YouTube tsim nyog peb yuav tau paub hais tias peb xav Peb xav paub hais tias yog li cas, peb xav khwv nyiaj yog txwv li cas, peb xav kom peb qhov paj ntsig no rov qab los rau peb, mas tsim nyog peb ua kom muaj txhawj txawb txhawj rau, ua rau lub teb chaws lub ntiaj teb no luag pom hais tias peb yog tib neeg, peb paub hais tias neeg ntiaj teb tsis paub Vajtswv. Neeg ntiaj teb tsis paub Vajtswv ces neeg ntiaj teb thiaj li xav hais tias nyob nyob ces nws cia li muaj nws xwb, tab sis tiag tiag neeg ntiaj teb tsis paub na. Mas yog li no tsoom phooj ywg tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, es hnub no kuv los mus teb qhov no ces kuv los mus hais rau yawg hlob Nkaj Maim mas kuv xam pom hais tias hlob Nkaj Maim yog ib tug neeg laus plaub dawb paug. Ua cas hnub no hlob Nkaj Maim tuaj tham YouTube, es yawg hlob Nkaj Maim tsis tuaj tham hais tias uas muab neeg tus ntsuj plig no xa mus nkag poj niam ob ceg. Tab sis ua cas thaum tuag lawm na, cov txwv taw kev no muab xa zais txoj zais neev tag twb tsis pub paub twb tsis pub pom. Hnub no yawg hlob Nkaj Maim los tham rau cov YouTube no tias hlob Nkaj Maim tias cov ntsuj plig uas tuag lawm ces muab xa mus nkag poj niam ob ceg tag no ces ua rau peb Hmoob xav tsis thoob yog. Yeej tsis muaj ib tug txiv taw kev yuav cia li xa ncaj qha mus cob kiag nkag poj niam ob ceg ib zaug li na. Ces peb Hmoob tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub ces peb Hmoob thiaj li hais tsawg los los nkag poj niam ob ceg thiab na yog puas yog? Yog li ntawd no ces peb yuav tau hloov tham na, yuav tau txhob siv cov lus no coj los hais rau teb chaws thiaj tsis xav luag yus na. Hais ntau luag tej xav luag yus ho cov kwv tij. Yawg hlob Nkaj Maim na, kuv tuaj hais rau koj zaum no, tsim nyog koj yuav tau hloov koj tus cwj pwm na, koj yuav tau hloov koj txoj kev hais lus na. Tawm thaum twg mas koj yeej hais tias koj tsis tawm tsam leej twg li, tab sis hais mus ib pliag ces koj twb tawm tsam zus tawm tsam zus lawm ne. Ces txhais tau hais tias koj tawm tsam. Peb mas peb tsis tawm tsam tib neeg na. Peb hais tias lub ntiaj teb ntawm no Vajtswv yog tus tsim tau peb nyob. Yam kws peb ua tsis tau, Vajtswv ua tau. Yam peb ua tsis tau, Vajtswv ua tau yog dab tsi? Koj ntsia ntawm no xwb mas, cov dej ntawm no, dej loj npaum no na, es koj tseem yuav hais li cas ntxiv? Tus dej no nws ntws npaum li no 24 xuab moos, es koj mus ua puas tau yam dab tsi li? Kuv ua tsis tau, tiam sis kuv tus Vajtswv ua tau. Yog mas nws zoo li no na Nkaj Maim na. Kuv tham rau koj, hlob Nkaj Maim, daim nplooj tsawb ntawm no Vajtswv yog tus tsim na. Tab sis yog peb muab de los li no lawm ces nws tuag li lawm na. Tab sis yam uas Vajtswv tsim tau, es koj txhob kov koj txhob muab de li no ces nws yuav ciaj yuav ntsuab li no mus na. Tab sis daim no nws nyob mus ib ntus ces nws laus zus ces nws daj zus lawm thiab na, ces nws pib daim tshiab tuaj lawm los. Es hlob Nkaj Maim, kuv hais rau koj, yam uas koj tsis paub ces koj txhob hais zoo dua. Yam koj tsis paub ces koj txhob hais zoo dua. Koj hais los koj tsuas yog lam hais ntawm koj lub qhov ncauj xwb na. Tab sis yam kuv hais no no mas, txhua txhua yam nyob hauv ntiaj teb no ces Vajtswv yog tus tsim tag lawm. Es koj tseem yuav cav mus txog qhov twg los koj yeej tsis muaj chaw yeej lawm na. Es kav tsij tso koj tes dej num uas koj los mus hais koj tej lus tsis muaj qab ntshiab lawm na. Tso koj tej dej num ntawd tseg, koj tham los tsis muaj qab hau dab tsi lawm na. Es peb tuaj tham YouTube nyob rau tom huab tom cua no ces peb hais tias yam peb ua tsis tau Vajtswv ua tau. Txhua yam nroj tsuag, txhua yam koob ntoo, ib puas tsav yam hauv ntiaj teb no Vajtswv yog tus tsim lawm. Ces ib puas tsav yam no ces nws txhua txhua yam uas koj lub qhov muag pom, piv li koj txoj plaub hau los yog kuv txoj plaub hau ntawm no, Vajtswv yog tus tsim noob neej puag thaum ub. Tsim noob neej puag thaum ub yeej tsim lub hauv paus muaj li cas los rau thaum lub ntsis no ces peb tseem yuav yug tsawg tiam los peb yeej muaj cov plaub hau no na. Peb niam peb txiv peb pog koob yawg koob yav ntuj qub qab puag thaum ub los yeej yuav tsum muaj noob neej los ntawm Vajtswv yog tus tsim noob neej. Vajtswv yog tus tsim noob neej, Vajtswv thiaj xav kom tib neeg txawj hais lus. Vajtswv pub txiv rau tib neeg, tib neeg thiaj li txawj hais lus. Vajtswv pub kom tib neeg txawj hais lus, tib neeg thiaj hais tau lus. Koj sim xav seb, txhua txhua yam uas nyob hauv ntiaj teb no na, tsis mus rau tus tsiaj tus nas tus noog puas muaj ib tug tsiaj yuav txawj hais lus li? Yeej tsis muaj. Tiag yog no Vajtswv tib leeg thiaj li tsim tib neeg thiaj li txawj hais lus xwb. Txawm yog lwm haiv neeg los yeej yog Vajtswv tsim, rau qhov Vajtswv muab cov neeg no coj los cais nyias hais nyias lus. Nyias muaj nyias tseeb ceem, nyias muaj nyias kev hais lus, koj paub koj haiv neeg, kuv paub kuv haiv neeg. Ces yog li no thaum peb los ntseeg kiag Vajtswv lawm peb pom hais tias Vajtswv txoj kev hlub. Es hlob Nkaj Maim, los ntseeg Vajtswv zoo tshaj yawg. Ntseeg Vajtswv ntseeg dawb dawb xwb, tsis poob nyiaj poob txiaj, tsis poob qaib poob npua li. Yog koj xav noj ces cia li tua noj xwb. Yog koj xav mus liaj mus teb ces mus xwb. Los kuv nrog kuv ntseeg Vajtswv zoo tshaj yog, nrog kuv ntseeg Vajtswv mas tau zoo nyob tshaj yog. Yeej tsis laib mus khob nruas ntaus nruas vib phab phab vib phab phab, tsis laib mus hu plig. Cia li sawv tsees txhob los los lauj, muaj qe muaj qe, cia li sawv tsees txhob los los. Tej ntawd yog neeg siv hlwb hais xwb. Yus tus plig txawm nrog yus nyob li no los yus yeej khov kho ntawm rab nqaij tawv ntawm no, yog tus ntsuj plig no tawm tau plaws tus twg ces tuag thiab na. Kuv hais meej meej tseeb tseeb rau koj ntawd, yog hlob Nkaj Maim lawm no. Mas peb tsis hu plig li nej, peb tsis hu tias cia li sawv tsees txhob los los, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm plaws tuaj lauj, muaj qe muaj qe, cia li sawv tsees txhob los los. Tej no ces peb tsis hu li os. Es qhia koj paub li ntawd, yug los ua neeg nyob ntiaj teb no lawm ces koj tus ntsuj plig nrog koj nyob ces nyob xwb na, yog tsis nyob ces koj lub cev ces tuag kiag li ntawd na. Ho cov plig peb mus hu los ces yog plig cuav thiab na. Qhia koj paub li ntawd. Peb los ua lub neej nyob hauv ntiaj teb ntawm no na, peb yog neeg txawj hais lus na. Peb paub hais tias muaj lub ntiaj teb muaj lub ntuj muaj tus tsim lub ntiaj teb lawm na, es koj tseem yuav cav mus tau thaum twg na hlob Nkaj Maim? Koj tus cav los yeej tsis yeej kuv na. Wb mus sib cav lab nas hais txog lub ntiaj teb no ces koj yeej tsis yeej kuv na, koj tsis yeej na. Kuv kuj tsis yog tus neeg ntse ntse thiab, tab sis mas kuv yeej yog neeg thab mab nra. Tab sis kuv khoob khuab tog ntawm kuv lub hlwb kuv paub txog hais tias txhua yam ntiaj teb no Vajtswv yog tus tsim los no xwb na. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav tsis yog Vajtswv tsim li no. Ces kuv qhia rau koj paub li ntawd hlob Nkaj Maim. Es kav tsij los nrog kuv ntseeg Vajtswv zoo tshaj, es koj txhob txawm cam nrog kuv lawm. Txawm koj cam los koj yeej hais tsis yeej lawm na. Txawm yog nom yog tswv los kuv yeej muaj nqa tab meeg hais rau nom tswv tias nej yog nom yog tswv los nej yog tus los txwj kav lub ntiaj teb ntawm no. Nej yeej tsuas yog txog hnub tuag ces yeej kawg tuag xwb, kuv los yog txog hnub tuag kuv yeej tuag xwb xwb li na. Yeej tsis muaj ib tug nom nyob qhov twg yuav cia li nyob kav lub ntiaj teb no mus ib txhis tsis txawj tuag li. Yeej tsis muaj. Ces peb ua neej nyob ntiaj teb no ces tsis hais huab tais tsis hais vaj ntxwv los tsis yog tus nom tus tswv laj thab npas ntawd tsis yog mus rau ib tug nom huab tais loj loj, tus no los yeej nyob tsis tau ntev mus ib txhis na. Heev kawg mas ces nyob 120 xyoo mas ces puas tawv xwb los. Ntev kawg mas heev kawg li 120 xyoo tuag lawm na. Ces kuv paub tseeb hais tias peb tib neeg no txawm zoo li cas los xij peem, txog hnub tuag ces tuag. Txog caij yug ces txog caij yug ces yeej txawj yug, txog caij tuag ces yeej kawg tuag lawm na. Yog li no tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, kuv hlub nej kawg, kuv tsis xav kom nej tuag dab tsi txov nej lawm, kuv thiaj li tham qhov no rau nej na. Es peb sib hlub na, txhob tuaj hais lus tej qhov quav qhov ntxwv rau tsoom huab tsoom cua no los, ces peb tseem hais los tej lus ntawd pab tsis tau peb na. Es yog li no tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo.